Pemirsa, vaksinasi COVID-19 ring Kabupaten Tabanan, Kantun Raja Kemargiang, rauh mangkin vaksinasi ketujuan Majeng Dasan Sulingge, sane kelaksanayang ring Gria Gede Tua Ilang, Banjar Tua Ilang, Desa Denpantas, Kecamatan Tabanan, ring Rahina Anggarane Lintang. Pemargin vaksinasi Sulingge inucap pinaka usulan saking Perkumpulan Dharma Upadesa Pusat Nusantara Cabang Tabanan, Majeng Dinas Kesehatan Tabanan. Kepala Bidang Penanganan Penyakit Menular P2M Dinas Kesehatan Tabanan Dr. Ketut Naryana Mausang, wenten sia dasa pat Sulingge saning margiang vaksinasi sane pindah keusulan saking Perkumpulan Dharma Upadesa Pusat Nusantara Cabang Tabanan ke Dinas Kesehatan Tabanan. Akehan Yusuf Sulingge sane nyaringin vaksinasi punika langkungan 6 dasa warsa tur medue pinyungkan penyerta. Nyelehin saking kahanan inucap tim kesehatan jantan ngicenin ayahan vaksinasi pinih becik, perade durung kalugre ngicen vaksinasi raris meprakanti sareng dokter saneng rawat. Yening tim Kantun Ragu ngicen vaksin negalahi punika tur muatang rekomendasi saking dokter saneng rawat selantur nyane vaksinasi pacang keruruhan galah malih. Sane mangkin ring Kabupaten Tabanan kasiagayang vaksin Kantun mesise 6 tali dosis. Kuentenan vaksin pacang telas antuk galah kali rahina santukan vaksinasi Kantun memarki. Inggian target vaksinasi pelayanan publik mewah nakes ring Tabanan wenten ulung dasa 5 tali diri saha wau kantos 3 dasa tali diri. Manik bisnis Bali nguningaya.